Pamiarsa, proyek pawangunan Pusat Kebudayaan Bali ring Kabupaten Klungkung mawali kalanturang ring warsane mangkin. Pemerintah Provinsi Bali pacang ngawit ngwangun zona inti kawasan antuk anggaran 195 miliar rupiah. Pawangunan inucap ancengnyane puput ring panguntat warsa 2027. Pemerintah Provinsi Bali kembali melanjutkan pembangunan kawasan Pemerintah Provinsi Bali mawali nglanturang pawangunan Pusat Kebudayaan Bali ring Desa Gunaksa miwah Tangkas, Kabupaten Klungkung, warsane mangkin. Ring pamargi inucap, pawangunan kaulengang ngwangun zona inti kawasan sane selanturnyane dados genah parikrama seni, budaya, kantos pameran produk budaya Bali. Gubernur Bali, Wayan Koster maosang, pawangunan zona inti muatang anggaran sawatara 995 miliar rupiah sane kaalokasiang ring tigang warsa anggaran. Proyek inucap pacang kamargiang PT Pusat Kebudayaan Bali Perseroda sane pinaka badan usaha milik daerah duen pemerintah Provinsi Bali. Ring warsane mangkin, pemerintah provinsi sampun nyiagayang penyertaan modal kantos 200 miliar rupiah nglintangin APBD induk Provinsi Bali. Anggaran inucap pacang nerus maweweh antuk maundagan kantos nyangkepin pabuat ring pawangunan kawasan. Diperlukan anggaran sebesar 995 miliar dalam 3 tahun anggaran. Pembangunan dilaksanakan oleh PT Perseroda Pusat Kebudayaan Bali. Untuk itu telah dilakukan penyertaan modal pada Perseroda dalam APBD induk 2026 sebesar 200 miliar dan terus akan ditambah sampai mencapai kebutuhan yang diperlukan, yaitu 995 miliar. Tepuk tangan untuk pimpinan anggota DPRD yang telah menyetujui penyertaan modal ini. Rencana pembangunan mulai tahun ini dan bisa selesai pada Desember 2027, sehingga Pesta Kesenian Bali yang ke-50 tahun 2028 itu sudah bisa diselenggarakan di wahana yang baru ini. Penyertaan modal inucap kaunggahang ring Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 8 Tahun 2025 tentang penambahan penyertaan modal daerah pada PT Pusat Kebudayaan Bali Perseroda. Kawasan Pusat Kebudayaan Bali selanturnyane nenten wantah dados genah sesolahan seni budaya, nanging taler genah panglimbakang ekonomi kreatif, perdagangan, olahraga, kantos pameran produk budaya Bali. Yening pawangunan inucap mamargi antar, anutin rencana tur puput ring Desember warsa 2027, majanten Pesta Kesenian Bali kaping 50 warsa 2028 sida kalaksanayang ring wewidangan anyar punika. Winata, Bali TV.